Ay, yo quiero comer esto. Yo quiero comer esto. Vamos, señores. Tengo la nata barata de las mejores. Caragua, sin tontería. También tengo comerciales. Vamos, llévatela. Si no tienes, ya no lo pagarás. Las mejores fresquitas. Ahí va para que te guste. Banana, banana, tengo yo. Banana, banana, qué buen sabor. Banana, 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 tengo. Manzana, pera y melocotón. Banana, banana, tengo yo. Banana, banana, qué buen sabor. Banana, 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 tengo. Manzana, pera y melocotón. Me vi para la plaza y empiezo a pregonar. Y mientras monto el puerto me pongo a cantar. Manzana. Se acerca la señora y me dice nada más. Naranja. Y mira usted que rabia la casualidad. No hay nada. Solo tengo banana y 4 cosas más. Se pasa la mañana y no vendió nada. Pero soy conformista y otro día será. Mañana. Se asió de Dios de que no venda nada de nada. La guarda. Y sabes que mañana vas a trabajar con ganas. Lo que no vendió hoy con la ayuda de Dios mañana venderá un alma. Banana, banana, tengo yo. Banana, banana, qué buen sabor. Banana, banana, Eso, banana, tengo. voy a hacer un directo Manzana, pera y explicando lo que es eso. Banana, Para hacer banana, una tengo receta. yo. Y no Banana, me banana, qué buen sabor. Banana, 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 tengo. Manzana, pera y melocotón. Cuando me despertó pensando en la señora María, que me pidió naranja y ya no la tenía. María, hoy la traigo bien fresca y como tú querías. El día, también traigo manzana y melocotones. María, si no tienes pa' hoy me paga otro día. Seguimos trabajando buscando la vía. Pa' que no falte de nada nuestra familia. Que son los que nos quieren, nos cuida y nos mima. Todo lo que yo tengo, porque no cambiará. Yo me siento orgullosa de lo que yo gano con mi frutería. Banana, banana, tengo yo. Banana, banana, qué buen sabor. Banana, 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 tengo. Manzana, pera y melocotón. Banana, banana, tengo yo. Banana, banana, qué buen sabor. Banana, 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 tengo. Manzana, pera y melocotón. Banana, banana, tengo yo. Banana, banana, qué buen sabor. Banana, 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 tengo. Manzana, pera y melocotón. Banana, banana, tengo yo. Banana, banana, qué buen sabor. Esto me gusta. Esto no. Llenar el cajón de fiambre. Otra bolsa terminada. Solamente falta una. Que me paseo. Y más pociones raras. Hay 1, 2, 3, 4, 5 y 6 pociones. Está esta. Algo y más, ya está. Eso es para mí, ¿eh? Eso guárdalo ahí, Dios mío. Pero tira eso. Ahí Se está. lo di. Ah, se lo he comprado. Ay,
espera, pero mete esto. Y todos, ese color no me gusta, el rojo ni veo color. Ay, tío, nunca se acaba. Al fiambre, Juanjo. Espera. Tío, es que no cabía aquí. Ahí no. Ya hemos terminado. ¿Ves? Ya hemos terminado y queda leche. Y esto. Voy a meter todo esto ahí para llevar las cosas de ahí. Y estas son las cosas del váter. Pues Ay, que yo pensaba que estaba haciendo en directo. Qué malo.